Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Allô, allô. Allô, azul Adam. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Ça va? Lɛeslama-k, ça va, alḥemdulillah. Amek tettiliḍ akkit? Ya, ma lxir. La famille, ça va, bien? Labas, la, labas. Eh ben, alḥemdulillah. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-a? Ur ẓriɣ ara ma yella sujet ass-agi, neɣ? Il y a plusieurs sujets, mais nniɣ-as les sujets polémiques, wellah ar axir ur nhedder ara fell-asen parce que nekkini, justement, ma yella d win sujet, bɣiɣ ara ad hedreɣ yes-sen, parce que ḥemmleɣ-ten i tlata-nni. Alors, je peux pas, ur zmireɣ ara ad wteɣ yiwen deg-sen. Voilà. Amer d lebɣi. Nekkini nniɣ-as amer d lebɣi, kul yiwen ad iseyyi amek ara frun point gar-asen. Pour faire un plus. Ma yella ad neskar times sya u sya, u amara. Tura daɣen tanferru imɣaren, wellah ar d lɛib diɣen. Eh, twalaḍ. Ih, d lɛib, ad nwali leɛbad meqqren, c'est des grands-pères. Ni Ḥennaci, ni Ɛibud, ni Mellal. Tura, acu ara k-iniɣ? Tura, kul yiwen yewwi-d lḥaǧa lɛali ɣer la JSK. Tura, ma d-hedreɣ ara ɣef Crif Mellal, neɣ ɣef Ɛibud, neɣ ɣef Ḥennaci, yefka tazmert-is à l'époque. Tura, malgré llan quelques problèmes, d Ɛibud, nekkini zmireɣ ara ad, Absolument. Ma yella ttun lɣaci la décennie noire-nni, anwa i yessefraḥen Leqbayel, anwa i yessefraḥen la JSK, anwa i yekkaten afus-is à la fédération, et cetera, et cetera. Ɛibud, mmi-s la JSK, bla mzeyya, il faut que on va lui tirer le chapeau quand même. Absolument. Malgré tura yuɣal-d, nutni sɛan un petit problème entre les deux. Nekkni nkeččem ara gar weksum akked yiccer. Ilaq, d assis, d assis, d assis, ncallah ad d-yaweḍ wass ad frun point gar-asen. C'est ça le plus important. Frun, frun, ncallah. Tura Mellal-agi diɣen, twalaḍ, tikwal ixeddem akkagi tiqurdac, akkagi truḥin. Mais quand même, le président de la JSK, il faut qu'ad t-nḥemmel, il faut qu'ad nili yid-s. Absolument. D anect-agi. Absolument. Tura, d ṣṣeḥ balak netta ur yessin ara mliḥ mliḥ i les jeunes, il est pas, ur yessin ara mliḥ comment ça se passe. Ma ula netta diɣen, netta yexdem leqder iman-is, parce que c'est un président de la JSK. Ilaq ad mačči comité de village, non. Mačči wagi nḥemmel-it, ur zmireɣ ara ad hedreɣ fell-as lḥaǧa i ifuḥen. Absolument. Franchement, ur zmireɣ ara. Absolument, ilaq, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Malgré tout, yufa-d la JSK dans la mouise. Eh ben, yessufeɣ-itt-id, yexdem ayen yexdem, yewwi-d les sponsors, iɛawen-it Ɛibud diɣen. Ɛibud yessen ad yehder, yesɛa iles lɛali. Twalaḍ, acu ara tewteḍ? Leɛnaya, acu ara d-tiniḍ? Wellah ma yella d acu ara d-iniɣ, akka. Ih, ad wteɣ Muḥ Crif. Muḥ Crif, ɛni ttun lɣaci agad Rebbi. Tout de suite, yuɣal d amurḍus. Ayɣer? Yexdem acḥal n lesnin, yenneɛtab, la décennie noire, anwa i yessulin s Leqbayel? Mačči netta i yekkaten afus-is? Absolument. Neɣ d ayen yesxerb-itt ciṭuḥ, balak les dernières années, d ayen, c'est-à-dire keččini, aseggas kamel ttakeɣ-ak učči, raṭaki yiwwas, uɣaleɣ fuḥeɣ. D wagi d le problème. Llan wid i d-yessawlen uqbel-ik, nniɣ-asen tura, c'est vrai, ɣelṭen yimdanen, mais c'est pas une occasion bac ad temḥuḍ complètement. Ilaq, il faut essayer, parce que ma tkemmel akka, ur tettfak ara. Mu fran ara. Mu fran ara, ur tettfak ara. Les supporters-agi n la JSK, il faut qu'ad fehmen lḥaǧa, belli Muḥ Crif ifuḥ, Muḥ Crif akka, et Muḥ Crif, les années 90, asmi i d-yettawi les Coupes d'Afrique, asmi yella Meddan, asmi i d-yewwi Meddan, asmi i d-yewwi Musa Ṣayed, asmi i d-yewwi, agad Rebbi, tout de suite nettu-t, asmi i d-yewwi Ḥaǧ Ɛedlan, asmi i d-yewwi Ɛebbas, asmi iruḥ ar Lburǧ Mlayen, yewwi-d Belqayed, asmi d-yewwi Cawci, ayɣer tura? Ayɣer tura? Neɣ ttun tout de suite, yeɛni, ttun akk l'histoire. Neɣ ma yella ssinen ara, ad ruḥen ad ɣren. Normalement. Avec tout le respect à les supporters de la JSK, akken ur ssinen ara leḥwayeǧ, ad kecmen, tura amek, yella ttawil, yella Google, yella Wikileaks, yella YouTube, ad yekcem, ad iwali, ad iẓer. Tura argaz-agi, nek ara, akin a Dda Muḥ. Win i ixeddmen i yessexṣaren. Ah oui. Win i ixeddmen i yessexṣaren. Ih, d win, yeɛni, d win ileḥḥun i iɣellin. C'est un problème. Win ay yeqqimen deg umkan, ur iɣelli ara. Parce que lukan ixeddem ara, amek ara yessexṣer? Ih, absolument. Ih, tura, tamsalt-agi, ad nekkat tout de suite, dayen, ad nettu Muḥ Crif-agi, tura yella problème entre Ɛibud akk Crif, Muḥ Crif, ad kkren yimɣaren-agi, nak, les anciens, ad syin ad xedmen lmustaḥil i wakken ad ten-rren. Ad ten-frun. Tura ad afen un petit trou akka, i wakken ad kkaten la polémique gauche droite, i wakken wa ad yezzenz lǧurnal-ines, wa ad yesɛeddi YouTube-ines, combien de vues, neɣ ẓriɣ ara. Arrêtez quand même, arrêtez, arrêtez, Rebbi. Ilaq ad frun. Ilaq ayen akini tura, ayen akka i d-yeḍran, ilaq l'occasion. Les sages, ma llan daki i temdint n Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, ilaq ad ḥerken bac ad ten-ssemlilen u ad frun. Les comités de village-agi anda i iruḥ Crif Mellal akk. Ad xedmen une petite réunion n gar-asen, ad nini obligé, il faut qu'ad ten-nsers ar ṭṭabla. Absolument. Ad yessufeɣ ayen i yellan deg ujeɛbub-is. Et ça s'arrête là. Dayen. Kul yiwen ad ikemmel lxedma-s. Nettqellib ass-agi nekk ṣṣbeḥ ar dɛuɣ i Sidi Rebbi wakken ad texṣer l'USMA, meqqar ad neqqim un point tura, diɣ ad rnun une autre polémique nniḍen, ad txemmim X neɣ Y. Tura, ncallah ad tekfu, ncallah ad tekfu. Le club-nneɣ atan deuxième. Tura, nekkni zik, enfin, les débuts, hein, ula ḥedd acu n ḍmeɛ. Mais avec le temps, rah ttwaliɣ belli ara ṭṭamaɛeɣ tura. Ara ṭṭamaɛeɣ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, a Dda Muḥ, tecfiḍ, ma tecfiḍ akk, nekkini, deg wasmi k-id-ssawaleɣ, qqareɣ-ak-id nekkini, pour l'instant, xas in wara lḥaǧa, neɣ xas in classé ara mliḥ, je m'en fous. Mais tura, ara ṭṭamaɛeɣ, ara ttwaliɣ belli nesɛa une bonne équipe. Absolument. Atan, justement, a Naṣer, a Naṣer. C'est pas une grande équipe, mais c'est une bonne équipe, quand même. Muqel kan, a Naṣer. Kini ara twaliɣ wigi i ixeṣren, je sais pas combien de milliards par année, par rapport à nekkni, aql-aɣ rana bien, ya. Eh ben, justement. Kima yqulu, aql-aɣ très bien, كاع. A Naṣer, a Naṣer, semḥ-as. Justement, il y a la JSK annoncé-d ass-agi belli trecruté-d un autre joueur, wagi d Nayt Mrabeṭ Muhub, il va donc se recruter pour 3 ans. Donc, Nayt Mrabeṭ Muhub akini, il est de nationalité française, c'est un immigré, bien sûr, yeqqel nationalité française. Yesɛa 25 n yiseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 9 meɣres 1993. Iɛedda waqila di Burj Buɛrariǧ, le CAB Burj Buɛrariǧ, u diɣenni iɛedda yiwet l'équipe qqaren-as Meist Spiel Fur, waqila akkagi, neɣ Rot-Weiss Ahlen, ur ẓriɣ ara ma d Lalman neɣ anda. Le dernier club-ines i s-yettwassen, c'est l'Olympique Noisy-le-Sec. Noisy-le-Sec, waqila National 3 i tleɛɛeb di Fransa. Voilà, yestenya ass-akini, donc c'est un milieu de terrain. Nnan-ak d lɛali-t, nnan-ak d lɛali-t, voilà, ncallah ad d-yawi lxir. Nekkni, tura ma wwin-t-id waggasen-nni, mreḥba yis-k ar ɣur-neɣ. Ah, ba xlaṣ. Acu, wellah, nekkini lukan xir, zemreɣ ara, peut-être wagi d ṛṛay-iw, lukan iǧǧa l'équipe akken tella, akkagina ça suffit. Après, tura ma yella, c'est un plus à la JSK, mreḥba yis-s. C'est un plus, il est expérimenté wagi quand même. Voilà, c'est même s'il est jeune, il a plusieurs clubs, 25 ans, c'est pas un petit jeune. Il a vu Fransa. Nekkni le problème-nneɣ, c'est vrai, peut-être, mačči nxuṣ, mais il faut que un meneur de jeu, a Dda Muḥ. Voilà. Non, c'est على كل حال. Voilà, ruḥ keččini ar dihin, ruḥ ar da, ad k-in-fkeɣ i tlemmast, ad k-in-fkeɣ en profondeur, d yiwen akka i ixuṣ. La JSK se présente ici comme un joueur polyvalent. Voilà. Polyvalent, ça veut dire, c'est bien, c'est bien. Voilà, c'est un joueur polyvalent, c'est bien, c'est bien. C'est bien, yelha, yelha. Voilà. Merḥba yes, ad s-nini. Et bonne chance pour lui aussi. Voilà, ma yella ibudd amkan-is netta d les jeunes-agi. Parce qu'il y a de la concurrence a Dda Muḥ. Absolument. Il y a de la concurrence. La concurrence, la JSK, tuɣal mačči... Ah oui, mačči. La concurrence pour de vrai. Ara twaliḍ belli imukan ɣlayit. Eh ben, azekka tella une conférence de presse n Franck Dumas, ad t-id-nesteqsi akkit, balak ad ruḥeɣ. Inchallah, inchallah. Ma ẓriɣ, sɛiɣ yiwen ccɣel ad ruḥeɣ ɣur-s, ur ẓriɣ ma ad ḥeḍreɣ neɣ xaṭi. Voilà, newwi-d 10 dqayeq u 19 les secondes, a Naṣer. Ih, baraka. Uɣal-d azekka. Uɣal-d azekka ad d-nernu. Widak ad d-isawalen. Tanemmirt. Ad sen-ikkat tara, les anciens-agi. Voilà. Kul yiwen yesɛa lqedr-is, kul yiwen yewwi-d ayen i yezmer. Voilà. Alors, tifrat, tifrat kan, ilaq ad frun u xlaṣ. Parce que moi, voilà, tezzi tiyita. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Parce que, quand même, quand même. Crif-agi, Crif Mellal yewwi-d lḥeqq-is. Voilà. Ɛibud, c'est un ancien capitaine s lqedr-is diɣen. Absolument. Crif, Muḥ Crif diɣen, yettett ara. Yexdem lḥeqq-is. Yettett ara. Voilà. Mačči tura, awal sin, icbed s wawal neɣ ẓriɣ ara amek. Tura wagi d ccɣel-is, ur ikeččem ara nekkni la polémique. Voilà. Comme des supporters, on cherche que la JSK, en plus. Le reste, mačči nneɣ. Tanemmirt a Naṣer. Tura mačči d ǧar-iw, netta d ǧar-iw. D ǧar-iw nniḍen. Ttnaɣen, nekkini, nekcem, ilaq ma nefru. Voilà. Icenfiren-iw. Ana friɣ-ten gar-asen, Allah ibarek, ma zmireɣ ara ad ffɣeɣ axxam-iw ad susmeɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Naṣer. Aya. Oh, pardon. Aya. Pardon, désolé. Bqa ɛla xir. Aya. Bonsoir. Saha. Bonsoir. Ass-agi daɣen, Cebli Muḥ Arezqi. Lɛeslama-k, oui, oui. Si tɣiwant n Ɛin Zawiya, la daïra n Draɛ Lmizan, wilayat n Tizi Uzzu. Eh ben, lɛeslama-k a Monsieur Cebli, lɛeslama-k. Allah yesselmek, yeɛni, dɣa tura kan, walaɣ di l'internet ayen ara d-iḍerrun, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Wallah. Mellal akked Rebbuḥ, Ḥeddad di Paris. Oui. U daɣen, il y a un autre problème daɣen, Ḥanaci, yewwi-yi-d Rebbi, lukan axir ad yuɣal cwiya ɣer deffir, bezzaf fell-as, wallah ar bezzaf fell-as. Ad k-id-kurijiɣ kan yiwet n lḥaǧa, ur ẓriɣ ara ma tesliḍ di l'émission-nneɣ n ṣṣbeḥ-akini, nehder-d ɣef yiwen n communiqué n la JSK, anda ur d-nnan ara belli ayen i d-iḍran di Paris gar i Crif Mellal, mačči d Rebbuḥ, mačči d Rebbuḥ Ḥeddad i d wi yesɛa lmuckel. Lmuckel-ines dinna di Paris, yenwa ad ifk les maillots n la JSK s yisem d tajmilt i unaẓur-nni i d-iɣennan, Ayt Mangellat, Ɛellawa akked Yidir. Ur t-ǧǧan ara, ur t-ǧǧan ara les organisateurs. Acuɣef, anwi ixedmen akka? Netta yenna-ak d kra n les organisateurs i ibeddlen ṛṛay lweqt ideg bnan ad sen-fken ayen. Donc, takini d tamezwarut. Tis snat, ayen d-yeḍran gar Ḥanaci akked Ɛibud, d ṣṣeḥ, yejreḥ akked imdanen, ladɣa imi nwala akked Ɛibud yessaweḍ am yettru, mais, BRTV, Berbère Télévision i d-tɛedda, Tqerḥ-it tiyita. Ih, tqerḥ-it tiyita, meḥsub ama d lebɣi ur ssawaḍen ara wayenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U netta, yeɛni imeṭṭawen-agi ur d-ttasen ara d tuhla. Mi ara yettru yiwen, yettkifi, tqerḥ-it tiyita. Ih, absolument. Ama d lebɣi, ayakini ur d-yettili ara akkit gar-asen. Mais acuɣef, amek ur d-yettali ara? Amek ur d-yettili ara, ama llan yergazen ara ten-yefrun. Xaṭer tura yiwen ad d-yini awal, wayeḍ ad d-yerr wayeḍ, wayeḍ ad d-yerr wayeḍ. Ur tettfak ara akka, mu fran ara. Ilaq win ara ten-yessemlilen, ad ten-yexdem. Ilaq tarbaɛt n lɛuqqal ad ten-ssemlilen, ad ten-frun, Au moins ad xedmen quelques règles essentielles anda ur ttɛeddayen ara lḥudud, xaṭer ayagi ijerreḥ-iten nutni, akken ijerreḥ diɣenni imferrǧen n la JSK. Xaṭer kul yiwen yesɛa win yettqadar kter n wayeḍ, win, donc, akka yettperturbi ula d les fans n la JSK, ad iqedder Rebbi kan, ncallah, ur d-iḍer ara, ur d-ḍerrun ara lmacakil gar imferrǧen n la JSK. Voilà. Mais ma fran, ad tuɣal d tameɣra tameqqrant. Ilaq ad xedmen wid yesɛan leɛqel, yesɛan azal, d akini i Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, ilaq ad qedcen kra deg umkan-akini, deg wayakini. Voilà. I tura nekkini, ula nekkini, ad fkeɣ, yeɛni, ṛṛay-iw. Nekkini, Ḥanaci akken qqaren akkenni, il a bien travaillé pour la JSK. Akken? Oui, oui. Yexdem, yiwi-d. Walakin yiweḍ ar lweqt, ur ẓriɣ ara ma d aɛeggu n Gaya, neɣ ur fhimeɣ ara amek, yuɣal imrekti-d, lukan axir, di kkes di tewwurt, ayɣer yeǧǧa iman-is armi yeffeɣ si ṭṭaq? Ih, tura, tinna, yeẓran, yeɛni, nekkini jerrbeɣ kra ddunit, ha? Jerrbeɣ kra ddunit, mačči bac ad dafɛeɣ Ḥanaci, ha? Llant tiswiɛin, llant temsal, qqaren-as i yeẓran d win yewten d wi ttewten. Nekkini akin ad d-ḥkiɣ kan taqsiṭ, ad yi-tsemḥeḍ ad d-ḥkuɣ taqsiṭ rapidement. Ɛeddaɣ président d'une association. Akka? Bɣiɣ ad démissionniɣ, ad jebdeɣ iman-iw, ur ufiɣ ara. Oui. Yuɛer, tiswiɛin yuɛer. Yuɛer bac ad tjebdeḍ iman-ik kan akka. Ad tjebdeḍ iman-ik, umbeɛd ad tegrirbeḍ kter, dɣa kulci ad k-ibib f uqerruy-ik. Donc, ilaq ma llant-d les conditions bac yiwen yezmer ad yejbed iman-is. Imahat d ayen i s-yeḍran. Fehmeɣ mliḥ, d awal ɛni. D awal ɛni, tebɣiḍ ad démissionniḍ, mais ur zmireḍ ara. Wellah ma zemreɣ, wellah ma ufiɣ amek. I fehmeɣ-k, fehmeɣ-k-id mliḥ. Ɣa asmi d-ruḥen ad d-nejmaɛen, ur d-ruḥen ara. Kul yiwen yejbed aqerruy-is anda, mbeɛd ṣṣla. Qqimeɣ akkenni, nnas. Ay, voilà. Non, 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 Ḥanaci, lukan akken qqaren akkenni, ad t-yehdu Rebbi. Akka, il a bien travaillé pour la JSK. Yewweḍ-d même tezmert. Oui. Même tekkes, même tezmert, il est toujours, on soigne en France, la contrôle en France, et cetera. Même ṣṣeḥḥa tekkes. Akka. Lukan axir ad yekcem kan zeddig. Akka. Nekkni akken qqaren akkenni, lhadef-nneɣ i wakken, lhadef-nneɣ ilaq ad yili yiwen kan yiswi-nneɣ. Absolument. JSK ad tbedd. C'est tout. Absolument. D awal lɛali. A win izemren, a win izemren, lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin, ɛeslama-nnes. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, d awal lɛali. Voilà, voilà, soit d Ḥanaci, neɣ d Mellal, neɣ d Ɛibud, neɣ waḥed axer, l'essentiel, JSK, toujours ad tili debout. Absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Allez, on vous remercie, vous souhaitez bonne chance. Merci. Aya, Ḥmadi, merci. À toutes les Kabyles en général, et vive JSK. Merci, tanemmirt. Allô. Azul a Dda Muḥend. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k, amek ça va? La santé, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek akkit? Allah, aql-aɣ, tessuḍ-id mliḥ a Dda Muḥend. Tura, tura iqeɛɛed akka, ma yeqqim akka iqeɛɛed ṣṣut, c'est bon. Ah, naɛam, naɛam. D acu ara yi-d-tiniḍ? Ya, a Dda Muḥend Saɛid, d acu i d-tenniḍ akka? Atan wwin-d ajewwir ajdid, la JSK. Aniwa, a Dda Muḥend Saɛid? Donc, recrutin-d yiwen qqaren-as Nayt Mrabeṭ Muhub. C'est un milieu de terrain. C'est un milieu de terrain. Yesɛa, ansi d-yusa, a Dda Muḥend Saɛid? Iruḥ-d, yelɛeb d l'équipe-nni, amek i s-qqaren, l'équipe française, imi qqaren Olympique Noisy-le-Sec. I Fransa. Fransa, c'est en National 3 waqila, yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is. Lḥaǧa yessefraḥen, ncallah, il va réussir deg la JSK. Voilà, d ayen i nettmenni. Akka ma d-hedreɣ kan ɣef l'affaire-nni n Boud, ncallah. Xaṭer c'est pas le moment, a Dda Muḥend Saɛid, les critiques-agi, wallah, ma le moment. Ma d lebɣi, ula d nekkni les polémiques-agi, wallah ma ḥemmleɣ-tent, les polémiques. Parce que ad tkecmeḍ deg-sent, xas tebɣiḍ akka ad d-tili tifrat n way gar-asen, mais tezmer ad teccḍeḍ ar tama neɣ ar tama, llan kra ssawlen-d uqbel-ik, akken yebɣu yewwi-d, yeɛni, ihḍer-d, yenna-d awal lɛali, et cetera. Mi ttfakan s yir awal, ad d-yini yir awal ɣef wayeḍ. Ur ilaq ara. D ṣṣeḥ. Tura ad critiquiḍ, ad critiquiḍ. Xaṭer ṣṣeḥ, il a donné beaucoup à la JSK. Mais c'est ça la vie, quoi, akka, chaque début à la fin. Ixdem ayen umi yezmer. Atan tusa-d la nouvelle direction. Déjà, ilaq ad yefreḥ. Ǧǧat gar ifassen lɛali. Déjà, le fait, l'année passée, cukkeɣ ara d-yas yiwen, l'association la JSK l'année passée. Ilaq ad nettu nekkni daɣen, cukkeɣ l'année passée. D ṣṣeḥ. Li ddan le classement d ineggura, c'est très difficile. Akken yusa-d, donc normalement ilaq ad yefreḥ. Oui, oui. Ad yefreḥ, kksen-as aɣbel ameqqran, Saɛid Mellal, avec sa nouvelle direction, il a sauvé le club, bien sûr avec les supporters. Ki a xuya Mellal ixdem lḥaǧa lɛali, yani dina, absolument, sur le terrain. Akka. Xaṭer l'année passée, zɛma akken 80% la JSK ad tṣubb, qal-ak akk ad tṣubb l'année passée. Déjà la phase retour avec 18 points. La phase retour. Almi daɣen xesren waḥed trois matchs imezwura. Nigla ay Judi Medjani. Après, asmi d-yusa Mellal, ça va commencer les victoires avec le soutien des supporters. Donc, ilaq ad encourager la direction-agi. Absolument. Ilaq ad nili solidaires nekkni, les supporters de la JSK, parce que zɛma akken le seul qui yezmren, yeɛni, ad résister, c'est les supporters. Oui, oui, oui. Absolument. Ilaq ad nili solidaires, ad nɛawen, inchallah, la nouvelle direction-agi. Tura, win i ixedmen, atan, c'est l'histoire qui va juger. Absolument. Mačči d nekkni neɣ d wayeḍ, X ou bien Y. C'est l'histoire qui va juger win i ixedmen lmal i JSK, win i ixedmen le bien i JSK. Absolument. Oui, oui. Ṣaḥa, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Inchallah, JSK ad nerbeḥ, inchallah, ssmana-agi. Inchallah. Axaṭer apparemment waqila asma rebḥen tameddit-agi, 4 à 1. Ah oui, hein. Rebḥen 4 à 1 contre Nehd, match de retard. Ah, oui, oui. TSC daɣen rebḥen contre le Bordj. Donc, le Bordj, le match ad iɛer mliḥ, le Bordj, li asma di Bordj, JSK Belɛebbas. Nekk bɣiɣ, a Meḥmud, ilaq ad nprofiti kan ad d-nini i yimferrǧen la JSK dagi Tizi Wezzu, ad ttḥadaren mliḥ, ad ttḥadaren mliḥ i le comportement-nsen. Parce que mulac, teẓriḍ ayen ataki, le huis clos-yaki xeddmen, zemren ad suspendin le terrain, zemren, ilaq ad ḥadren mliḥ. Daɣen, uqbel ad nehḍer supporter, ilaq ad nehḍer la direction-agi, il faut éviter les médias-nni daɣen. Voilà, il faut éviter les polémiques. Kul yiwen yexdem l'émission-agi txeddem akka, lḥaǧa tajiṭ-agi, netta d igawel akk le football algérien. Zik ulac act-agi, zik nesɛa émission chaque semaine, sur le plan technique. I d-ihḍer le recrutement, i d-ihḍer le plan technique. Voilà. Et tura, c'est trop. Keččmen akk di tlufa, wayen ad d-akka, donc ça influe directement sur les supporters. Après, qqaren la violence. C'est comment c'est la violence. Bien sûr. Arrêter la violence, ilaq ad neḥbes les médias. Absolument. Mačči les médias ara tḥebseḍ, mais ilaq lehdur iweznen. Sur le plan sportif. Lehdur iweznen. Faut que chacun être responsable. Voilà. Voilà, pour éviter la violence, xaṭer neɛya, a Dda Muḥend Saɛid, tura kan JSK commencé de tban-d, atan ɣur-neɣ akk les critiques, provocation, atan yenna-d akka, atan yenna-d akka. Non, arrêtons ces provocations. Inchallah, ad tini, les supporters de la JSK faut être confiants avec la nouvelle direction. Ɣas akken mecwar iḍul, yewɛer daɣen. Oui. Xaṭer c'est pas facile, la nouvelle direction-agi ad texdem ixeddim sur le terrain. Xaṭer entre Oui. La théorie sur le terrain, c'est différent. Absolument. C'est vrai, c'est un moyen, mais sur le terrain, yewɛer mliḥ. Donc, ilaq ad tilim confiant, responsable. Akken i yebɣu yili lḥal. Qeṣṣer tarbaḥt-agi tinna n Lewnis Ayt Mengellat, JSK, tamaḍ. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Akka, a Dda Muḥend Saɛid. Merci. Ncallah ad uɣalen ussan les bons jours la JSK, ncallah. Tanemmirt. Akka, a Dda Muḥend Saɛid. Merci. Ɛla xir. Ṣaḥa. Ṣaḥit. Slama. Allo, anwa keččini leɛnaya-k, anwa i d-issawlen? Alors, Clément, d'Alger. Oui, lɛeslama-k. Nekkini ḥemmleɣ la JSK si zik, depuis le temps. Ah, bah, très bien. Asmi se déplaçait un peu partout, on allait à l'époque, on se déplaçait pour aller au vestiaire même, ramener des oranges, et cetera. C'est bien, là, c'est bien. Lweqt-nni, lweqt n Xalef, lweqt aqdim. Oui, oui, lweqt. Alors, asmi terbeḥ ddunit. Ce qui touche à la JSK, ça nous fait mal. Bien sûr. Leḥwayeǧ diri-tent. On a mal au cœur. Bien sûr. Ya xuya, l'équipe-agi ilaq ad tt-ɛawnen merra. Ilaq ad tt-gérer, ad tt-ɛawnen. Bien sûr. Ilaq ad travailler. Parce que d lxir kan i d-ttawin. Absolument, absolument. U Leqbayel-agi ilaq ad dduklen. Oui, d awal lɛali. Les polémiques ur nelha ara merra, il faut les laisser travailler, même pour des joueurs. Ah oui. Ben, on va voir. On leur donne le temps qu'il faut. Absolument. Et nous avons un très grand entraîneur. Bah oui. Ugadeɣ ad yetqelleq, ad iruḥ. Nesɛa une base. Absolument. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Eh ben, tanemmirt-ik a Clément. Et je vous souhaite beaucoup de courage pour vos émissions, parce que ntabaɛ nekkini. Eh ben, très bien, tabaɛ-itent, ça nous fait plaisir. Moi, je les suis, ça nous, je suis à jour. Ça nous encourage et ça nous honore. Je suis en train de suivre une de vos émissions. Eh ben, merci, merci. Ma twalaḍ neɣleḍ deg kra neɣ kac ḥaǧa, siwel-aɣ-id, kunwi ur signalé. Voilà. Keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Clément. Eh ben, bien, il faut continuer. Eh ben, très bien. Du courage, kan. Merci. Et il faut dire aussi, vive les événements. Par exemple, le dernier joueur recruté, je sais pas comment, Non, non, ticki d-yella kra officiel, y a pas de problème, ad t-id-nawi. Là, c'est officiel, il a signé hier. Ah, wagi la ma ẓriɣ, lliɣ ffɣeɣ iḍelli d wass-a, tura i d-kecmeɣ akk ar winnat. Bon, j'ai travaillé toute l'émission. Tout le monde qui vous appelle, c'est logique. Non, tura, s'il y a quelque chose de nouveau, bien sûr, on va le, ad t-id-nawi, y a pas de problème. Aya, Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Rebbi iɛin-kum. Ṣaḥa, rḥem waldik. Ṣaḥa, a bu zzman. Ṣaḥa, beslama. Ṣaḥa. Allez, ciao, ciao. Ṣaḥa, merci. Donc, aql-aɣ d Racid i d-isawlen di Friḥa. Azul a Racid, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Dda Muḥ, lɛeslama-inek. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ a Racid ass-akini ɣef la JSK, tamezwarut yella, nniɣ-ak le retour de la JSK, la polémique-agi akk yeḍran, le retour de la JSK dérange. Oui. Aṭas i lukan d Rebbi, déjà walaɣ Mulud Budrac-agi, vraiment, ça m'a touché. Oui, oui. Walaɣ Dda Lmulud, walaɣ Dda Muḥ Lɛac-agi, la réaction-ines, comment qu'il a, yessenṭeq, umeɛna iḍelli, vraiment. Awa cwiya amikru-inek. Ur ttqerrib ara mliḥ ar umikru-inek, yettruḥ, ha? Ouais. Yettruḥ ṣṣut-ik. Nniɣ-ak, walaɣ Mulud Budrac-agi, vraiment, la scène-nni, ça m'a touché. Bien sûr, ça nous a touché merra. Voilà. Yessaweḍ-it lxaṭer yiwen am urgaz am winna quand même, Dda Lmulud a Dda Muḥ, yesɛa leɛqel, yerzen, yessen ad yemmeslay. C'est-à-dire, c'est le porte-parole de la JSK, c'est le mot. Absolument, ouais. Mer d lebɣi, Yerzen taɛrabt, taɛrabt, taqbaylit, taṛumit. Absolument. Oui, oui, d awal lɛali. Yessen ad yemmeslay, yewzen awal-is. I tura nekni, a Racid, a Racid, ad k-steqsiɣ kan, ad k-steqsiɣ. Anɛam. Nekni tura ḍerrun-d akkagi, wa d-yini awal, wa d-yini awal, ama d iqdimen, ama d les joueurs, ama d imḍebbren. Amek i ilaq ad tili tifrat bac l'équipe ad texdem, ad tavansi ar zdat, wiyaḍ kul yiwen ad yaf iman-is, d acu i ilaqen? Est-ce que ad d-ffɣen kra n yergazen? Lukan d lebɣi, ce qui, ayen iɛeddan iɛedda. L'ancienne direction, l'ancien président yexdem ayen yexdem, yekfa lmektub. Oui. Netta ad yeqqim deg umkan-is, il va laisser la direction qui est en place ad texdem ccɣel-is. Ur nezmir ara ad ten-nḥaseb tura, alamma ɛeddan ɛamayen, 3 snin, 4 snin, oui, parce que, lḥemdullah, lɣaci akk Leqbayel akken ma llan umnen s le projet. Absolument, oui, oui. Umnen s le projet-agi, uɣalent-d les familles ar lestad, uɣalen-d yergazen imeqqranen, aql-aɣ dagi di Friḥa, walaɣ nekkini d lɛibad imeqqranen a Dda Muḥ, qui sont de ton âge, balak, absolument, 70 ans, tout ce qui s'ensuit, ttmeslayen ɣef la JSK kan. Absolument. D ṣṣeḥ. Ddeqs-ayagi, ça fait, bon, ça passe très vite, ɛla kulli ḥal, mais xas ini-d, ça fait 20 ans ayagi ur neẓri ara ccɣel am wagi. Absolument, absolument. Mi diɣen nniɣ-as a Racid, ilaq ad tili tifrat cwiya gar les dirigeants ɛeddan d wid yellan tura, ilaq wid ara ten-yessemlilen. Lukan, ils vont pas répondre, ils vont pas répondre, ils vont le laisser pour ce qu'il est. Qqaren-ak, ma akken on va, je te laisse pour ce que tu es. Ah oui. Faut le laisser pour ce qu'il est, kečč xdem ccɣel-ik, lɣaci, lḥemdullah, atni deffir-k. Oui. Les résultats llan, c'est une équipe jeune, d arraw n tmurt, il mouille le maillot, donc il faut pas lui répondre. Mais ce qu'il y a des fois, oui, on est humain, c'est-à-dire il y a des réactions, c'est des réactions des fois normales. Oui, oui. Kra tettesɛuḍ leɛqel, des fois, Dda Muḥ, ad k-yessiweḍ, ad k-yessuffeɣ leɛqel netta. Ma k-yeḥreṣ. Xaṭer, c'est des réactions humaines. Oui, oui, absolument. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali, yiwen akken yebɣu yeṭṭef, ad yuqem, akka twalaḍ, ama d Ɛibud, ama d Crif Mellal. Ad k-yeḥreṣ walbeɛḍ alamma dayen. Voilà. Ad teṭṭerḍeq. Alors, leɛca-agi, vraiment, ass-agi, d'ailleurs, le sujet dagi, ama, wellah, ṣṣbeḥ-agi, Iɛeẓẓugen i lliɣ di lxedma. Fell-as kan i f-iheddren. Ah, exactement. Ama di lqahwa, ama di l'arrêt, ama di lbiru, ama lɣaci, ɣef annect-agi kan ad ttmeslayen, c'est tout le monde qui est touché. Heddren ɣef Ɛibud surtout, imi yettra akkenni, imi yuqem. Voilà, exactement, a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ. C'est tout le monde qui parle comme ça, ɣef annect-agi, touché. Ama quelqu'un, c'est quelqu'un yettmeslay, yessen ad yemmeslay, yessen taqbaylit, d mmi-s n tfamilt, absolument, u iḥemmel. Absolument, d awal lɛali. Eh ben, ncallah, ncallah ad yehdu Rebbi akk i timdanin ad, kul yiwen ad irrespekti wayeḍ. Awal tenniḍ-t-id, mi nwekked akken ilaq lḥal d acu yeḍran, aberkus, ncallah ad nessiwel, ad d-nawi awal fell-as. Voilà, non, yeɛni ad tt-id-ɛiwdeɣ akka, ad tt-id-slen wiyiḍ, ad tt-id-ɛiwdeɣ akka, yeffeɣ-d wulɣu n la JSK, neɣ un communiqué n la JSK, tenna-d akkenni, tenna-d belli Crif Mellal ruḥen ar dihin imḍebbren n la JSK, wwin yid-sen les maillots, ad ten-fken en hommage i les chanteurs akini, axaṭer ttwaɛerḍen s yisem n la JSK quand même. C'est des chanteurs, Ayt Mengellat, Yidir, Ɛellawa, quand même, c'est... Voilà, donc c'est symbolique, yernu la JSK, la JSK tesdukel diɣenni. La JSK, lḥaqiqa, am ticki d chanteur wis rebɛa dinna, normalement. Donc, bɣan ad fken les maillots-yakini, ur ten-ǧǧan ara ad fken les maillots-yakini, dɣa yezɛef Crif Mellal, yexdem-asen la publicité akkit, avec tout ce qui s'est passé uqbel, bac ad ruḥen même les fans n la JSK, ad ruḥen ad ḥeḍren tameɣra-yakini, taggara ur s-ǧǧan ara, am ticki ur s-fkan ara azal, yezɛef, yezɛef, yettɛeggiḍ, umbeɛd kra n wid ixeddmen akka les réseaux sociaux, suffɣen-d la vidéo-nni, u nnan-d belli ataya d Ataya yennuɣ d Rebbuḥ, Ḥeddad, fell-as i yettɛeggiḍ akken, netta mačči d ayenni. Donc, voilà, hatah d waki d lmuckil. Oui, oui. Nniɣ-ak-id, rran-tt meḥsub, l'incident-nni ɣef Rebbuḥ Ḥeddad, netta mačči ɣef Rebbuḥ Ḥeddad, u Rebbuḥ Ḥeddad s yiman-is, yenna-yas nekk ur nnuɣeɣ ara yid-s, ur s-nniɣ yir awal, ur yi-d-yenni yir awal, yenna-yas walaɣ-t rrifi akka dihin, yenna-yas mais mačči fell-as. Donc, hata amek i t-id-tewwi la JSK, amek i d-yenna Rebbuḥ Ḥeddad, ur yelli ara wway gar-asen lmuckel-akini. Lmuckel yella d les organisateurs. Voilà. Walaɣ a Dda Muḥ une autre vidéo, imala c'est des jeunes, c'est des jeunes, les organisateurs, ugin-asen ad kecmen s les drapeaux berbères, et pourtant d yennayer. Ah, tagi ur tt-walaɣ ara, tagi ur tt-ẓriɣ ara, hein. Si, ah, si, walaɣ sur YouTube, a Dda Muḥ, ben, ils ont parlé les jeunes, ddeqs yid-sen avec des drapeaux berbères, et pourtant, non, mais non, xaṭi, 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 tagi d tamsalt nniḍen, tagi d tamsalt nniḍen. Mačči Crif Mellal mi yugin ad ikcem. Mačči Crif Mellal mi yugin. Non, nniɣ-ak les orga- Ih, winna d tamsalt nniḍen, tinna d tamsalt nniḍen. Ugin-asen ad kecmen s les drapeaux, akken fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ih. Ih, voilà, tinna d tamsalt nniḍen, balak, ih. Ih, tura, tagi d tamsalt nniḍen, nniɣ-ak a Racid. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aha. Allô? Allô, oui. Azul a Ɛemmi Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? D Ɛli. Ɛli, Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Amek i tettiliḍ? Ça va, alḥemdulillah. Bonne année akk i Imaziɣen anda ma llan, kunwi. Tanemmirt-ik. Akk Izzayriyen. Tanemmirt-ik, bonne année ula i keččini. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. D acu ara ɣ-d-tawiḍ a Ɛli? Wallah, on est, nferḥ déjà pour les supporters de la JSK, fkan-d udem igerrzen aseggas-agi-nni, d'ailleurs, première iḍelli, ça fait plaisir, ḥaǧa yessefraḥen tagi-nni. U diɣen akit, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ma yella ujdid dinna di tmurt, tagi toujours iselmaden, akken i ttwalin ar dinna, akken i ttwalin. D acu n ujdid, bon, yella-d kan aɛekkaṛ-nni d-iḍran deg Paris, di Paris, mačči ɣur-neɣ, dinna di Paris, à l'étranger, ur ẓriɣ ma twalaḍ, yenna-d d acu i d-iḍran, Crif Mellal yezɛef. Yezɛef seg rbeɛd-nni n Ḥeddad akk. Mačči xaṭi, mačči akdi, mačči d Rebbuḥ Ḥeddad. Justement, ayen yeḍran, c'est que ur s-ǧǧan ara les organisateurs, llan kra n les organisateurs, ben, les organisateurs, hein, ur s-ǧǧan ara ad yefk les maillots i Lewnis Ayt Mengellat, Yidir, Ɛellawa akked Rebrab. Ixdem-asen la publicité, yeɣra i les supporters bac ad ruḥen ad ḥeḍren. Ɛla ḥsab le communiqué i d-xedmen la JSK, nnan-ak ur s-ǧǧan ara ad yerr les maillots-yakini, d ayen i t-izeɛfen. U tama-s, Rebbuḥ Ḥeddad, i tama-s, yeshedṛ-it-id le site-nni TSA, yenna-yas, nekk ur sɛiɣ aucun problème, ur yi-d-yenna yir awal, ur s-nniɣ yir awal. Yenna-yas, nekkini, je n'ai rien à voir akk ayen yeḍran dinna. Voilà. Hata d acu yeḍran, voilà. La presse i yernun akk mara. Ih, ketben kan n'importe quoi, ttrajun ad vérifier d acu yeḍran, ad walin exactement. C'est malheureux, voilà. Voilà. Nekkni nwala les images, bon, la sécurité, normalement, il est invité, normalement, pourquoi keččem ara, il est invité. On est en France, on est en France, mačči dinna di Lezzayer, non. Les Français, c'est à l'invitation, yekcem, yekun iḥṛec ad yessiwi la police, ur yettɛeggiḍ ara, non, ad yessiwi la police, ad yekcem, non. Yekcem dinna, dagi llan iqwanen. Les invités, c'est un président du club, c'est des artistes, c'est pas un c'est un gars, Leqbayel akk dinna, daxel ugalu-nni. Mačči d tuǧǧan i s-ǧǧan, ur s-ǧǧan ad yekcem, ur s-ǧǧan ara ad yali ar winna imi yella la fête-nni, bac ad yefk les maillots n la JSK i les chanteurs, i les artistes. Voilà. Sinna ur s-ǧǧan ara, yezɛef, yenna-yak acuɣef, berra, yezɛef, yenna-yas iɣaḍ-iyi lḥal, nesla-yas akk d acu i d-yeqqar, yenna-yas iɣaḍ-iyi lḥal, voilà, voilà. Donc, tagi d tamezwarut, tis snat, tis snat, Muḥ Ɛibud, wala Ɛibud, twalaḍ, yessaweḍ armi yettru, amer d lebɣi, ur d-yettili ara, amer d lebɣi nekkni, ur d-yettili ara ujraḥ akka gar ileɛɛaben iqdimen, gar imḍebbren iqdimen n la JSK. Nekkni, amer d lebɣi, ad d-yefk Rebbi yiwen ara yefrun akkit gar-asen, ad ten-yefru, ad ten-yessemlil. Voilà, d wagi i nettmenni. D acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est vrai que kun iḥrec Crif Mellal neɣ Monsieur Ɛibud, ma semḥ-asen ara akk, ma win ad d-ihedṛen, neɣ l'ancien président, neɣ ancien joueur, neɣ ancien, n'importe, n'importe, mais keččini xdem lxedma-inek, ma akken i k-qqaren. Keččini lhi-d d ccɣel-ik, fas win yebɣan ad yehder, yehder. De toute façon, nekkni neẓra belli qu'ils sont deg ubrid ṣṣḥiḥ. Voilà. Les résultats llan. Le club, l'année dernière, mi ihedder, mi wigi ttkritiki, ma ça fait 10 ans-agi-ni, Leqbayel helken. Wa yeṭṭef la diabète, wa yeṭṭef les crises, wa yeṭṭef kul yiwen acu yeṭṭef. C'est vrai. Aseggas-agi, ad nɣer kan, indi akka imir-a, JSK tesɛa 16 points. Bah oui. Voilà. Aseggas-agi atan deuxième avec 29 points. Indi akka imir-a, 17e journée, JSK tesɛa 18 points, exactement. Absolument. Bah oui. Mais c'est, franchement, à part, iruḥ-d lɛibad-agi-ni. Sselḥuyen l'équipe normal, rebḥen. Voilà, il faut les encourager. Yeɛni, ẓer amek i qqaren imezwura-nneɣ, yella yiwen n lemtel, qqaren-as, nneqd i txeddem tsusmi. Nneqd i txeddem tsusmi. C'est-à-dire, xdem nneqd-ik, tsusmeḍ, anef-as win yebɣan yeqlileḥ, yeqlileḥ. Amer d lebɣi, akka ara xeddmen les dirigeants n la JSK, amer d lebɣi kan, je les conseille ad xeddmen akka. Nneqd i txeddem tsusmi. Xedmut le travail-nwen, xedmut d azedgan, les gens, ils sont en train de vous écouter, de vous suivre. C'est anfem. Anef wi yebɣan ad yehder, yehder. Imdanen ẓran-ken, kunwi zeddigit. Txeddmem lxedma iṣelḥen. JSK tleḥḥu normal. Après, yegra-d le président, le club, le président de le club n JSK, neɣ win, neɣ win. Yehder ayen yebɣa ad ikritiki. De toute façon, personnellement, kini, i yi-d-iwqeɛ ara iman. Ḥaseɣ ara ẓriɣ nekkini belli tleḥḥu deg ubrid lɛali la JSK. Le président-agi yusa-d ad yexdem. D'ailleurs, la preuve, il est là. Donc, après, widak iheddren, ur yehdir ara, ur s-ttakeɣ ara akk la porte. Non, ay, non, non, xaṭi, non, xaṭi, il faut avoir l'esprit positif. Même wid iheddren, yekkasen deg-sen, ilaq ad yessemḥes. Ad s-yini balak yeɣleḍ. Balak tura ma f leḥwayeǧ ad d-ihedder ɣef tura. D acu i ileḥḥun ara, il y a quelque chose qui cloche, neɣ ayen, d lɛali, il faut écouter, même l'adversaire-inek, d lɛali ad s-tesluḍ. Ad s-tesluḍ, ad d-yerr ddehn-ik ɣur-s. Kečč ma ur tettarraḍ ara ddehn-ik, tceɣleḍ kan s tlufa timeqqranin, mais tettuḍ yiwet lḥaǧa tesɛa une importance. Ilaq ad tessemḥesseḍ de telle façon ad tesregliḍ. Voilà amek ilaq ad leḥḥunt tlufa. Après, la JSK, la JSK, voilà, ncallah, nekkni tura nettxemmim i le titre. Ma nettxemmim ara akk lmacakil, wihin, voilà, ncallah. Kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Monsieur Mellal, les dirigeants akk la JSK, mi da xeddmen bien. Après, yiwen ma yebɣa ad ikritiki, kritiki. Mais lmuhim, netta la preuve, ssmana-agi iɛeddan yeqqim akked les supporters. Gar les supporters, ça veut dire, après ṣṣeḥ i le club. C'est les supporters, mačči d le président, mačči d l'entraîneur, mačči d les supporters i ṣṣeḥ i le club.